Wrzasnęli hasło wojna, zbudzili chówce hord. Zgwałcona noc spokojna, ogląda pierwszy mord. Goreją świeże rany, hańbiona płonie twarz. Lecz nam do obrony dany pamięci pancerz nasz. Lecz choć za ciosem pada cios i wróg posiłki śle w konwojach, nas przed upadkiem chroni wciąż zbroja. Kwadrans Jacka Kaczmarskiego. Witam Państwa. Wolność lub nawet obietnica wolności wywołuje w społeczeństwach i w poszczególnych jednostkach najróżniejsze oczekiwania i skojarzenia. Jest z całą pewnością czymś upragnionym, czymś niezbędnym, ale jednocześnie dla tych, którzy nigdy lub prawie nigdy nie zaznali jej w praktyce, czymś szalenie nieokreślonym. Czterem problemom związanym z pojmowaniem wolności chcę poświęcić dzisiejszy kwadrans. Pierwsza piosenka na ten temat nosi tytuł Mistrz Hieronymus van Ecken i powstała w oparciu o malarstwo holenderskiego mistrza wczesnego renesansu Hieronima Boscha. Malarstwo to, odróżniające się swą niezwykłością i oryginalnością od wszystkich mu współczesnych, jest kosmiczną niemal wizją państw i społeczeństw, świata realnego i wyobrażonego, pogrążonych w chaosie mrówczych dążeń, sprzecznych interesów. Chaos ten, choć pełen okrucieństwa, nieograniczonej zmysłowości i wszechobecności śmierci, wydawać się może niektórym gwarancją wolności, od zasad, od nakazów wiary, od siebie samych wreszcie. Mistrz Hieronymus van Ecken. A ja dosiadam świni i diabłów sto mnie goni, wy sobą zajęci, odwróćcie się, byście widzieli. Tu chlusta piwo w gębę moją, zdzwana w małpiej dłoni, na pierś obłosioną leci z brody i pełnej gardzieli. Tu ruda ladacznica, ropuchy ma na sromie, po sznurkach rozporka gramoli się ręka lubieżna. Pod garnkiem mego brzucha rozpala dziki płomień, więc śmieję się głośno i z trzosu odliczam należność. A tam gdzieś mój brat na harfie jak Chrystus rozpięty. Dobrze mu tak, niech wie, że niełatwo być świętym. A ja dosiadam świni i trzymam się Szczeciny, to co, że pod belką zawisły różowe strąki ciał. Czy może mam być mędrcem, by puszczać z ust mydliny lub mówić o woniach Arabii, gdy wokół cuchnie kał? Podkułem świnie złotem i ślad wyciskam w gnoju, niech każdy oswoi swe diabły po żabio trupich pyskach. Szczęśliwi niechaj w swoich bańkach stęczy śpią w spokoju, nim w parę ich zmienią płonące wsie młyny i zamczyska. A tam gdzieś mój brat na harfie jak Chrystus rozpięty. Dobrze mu tak, niech wie, że niełatwo być świętym. A ja dosiadam świni, przemierzam czarną rzekę, lecz woda od ognia gorąca nie gasi jurnych krzyków. Więc starczy nam radości, do końca niedaleko, do śmiechu łaskoczą włochate, niezaciągnięte stryki. Rumianych waszych twarzy myśl żadna nie zaszczyca, świat oczom otwartym przesłania nóż, pieniądz, pocałunek. Więc patrzcie, jak po niebie łun pełzną gąsienice, jak chmarą się lęgnie z nich nocny owadów gatunek. A tam gdzieś mój brat na harfie jak Chrystus rozpięty. Dobrze mu tak, niech wie, że niełatwo być świętym. A ja dosiadam świni, omijam wszystkie rafy. Popatrzcie, jeżeli prócz siebie cokolwiek widzicie. Korzystać póki darmo rozdaję cyrografy. Szafuję krwią z palca, bo na to mnie stać. Jam król życia!
Kolejny utwór jest również refleksją na temat malarstwa. Tym razem jest to opis głośnego obrazu Petera Bruegla pod tytułem Ślepcy. Metafora ludzkiej wędrówki przez życie w ogóle jest tu dla mnie także opisem pewnego rodzaju wolności. Od celu zewnętrznego, wolności szukanej w sobie, choć związanej z bezustannymi cierpieniami i groźbą ostatecznej klęski. Ślepcy. Potykam się więc ręce w przód do góry, twarz w dół lecę. O ciemny Boże mego życia, miej mnie w swej opiece. Nie puścić kija, paść na wznak, plecami na kamienie. To tylko rów, przydrożny rów, już po przerażeniu. Gdzie wleczesz nas, przeklęty kpie, gdzie jesteś, głupcze ślepy? Giń sam jak chcesz, a nas ze sobą nie zabieraj w przepaść. W ręku mam twego płaszcza chłop, Chryste, i ja padam. Z twarzy ucieka ciepło dnia, biada nam ginę, biada. Puść kij, którym mnie ciągniesz dół, upadliście, ja stoję. Puść kij, my dalej chcemy iść, przeklęte nogi twoje. Nie puszcza ciągnie tam, gdzie garby poplątanych ciał. Ach, gdybym oczy miał. Krzyk, hałas, co się dzieje tam, bark tego, co przede mną. Twardnieje pod palcami, od głosów pełna ciemność. Szum drzew, kroki, własny oddech, co w słuchaniu wadzi. Cóż z groźnych przeczuć, pójdę tam, gdzie ślepiec poprowadzi. Z ręką na cudzych plecach iść, poniżenie i męczarnia. Każdy z nich inną kryje myśl, w inną się stronę garnie. Przy żarciu też ten pierwszy syty się poczuje. Kto szybciej smaca, gdzie jest chleb, i szybciej go przeżuje. Ciężko na końcu iść, tłum gnojem cię obrzuci. Lecz zawsze będę tym, który ostatni się przewróci. O tak jak teraz, padam na nich, kłębią się pode mną. A każdy swoje ciało ma i swoją w ciele ciemność. Cóż tam zostało, kiedy świata zabrakło dookoła? Kije i sakwy i kapoty i palce w oczodołach. Powiewy wiatru słońca promień na chciwe twarze brać. Padać i wstawać, padać i wstawać, padać i wstawać, padać i wstawać. Stać! Trzecia piosenka zajmuje się pytaniem, czy można się wolności nauczyć, jeżeli nigdy się jej nie doświadczyło, a jeśli można, to jakiego jej wymiaru. Utwór nosi tytuł Hymn. Kto w twierdzy wyrósł, po co mu ogrody? Kto krew ma w oczach, nie zniesie błękitu? Sytość zabije nawykłych do głodu. Myśl upodlona nie dźwignie zaszczytów. Kto się ukrywał szczuty i tropiony, nigdy nie będzie umiał stanąć prosto. Zawsze pod murem, zawsze pochylony. Chyba że nagle uwierzy w swą boskość. Kto w życiu oparł się wszelkim pokusom, tu po tygodniu jest ostoją grzechu, dawniej jedyną uciśnioną duszą, a teraz jednym z tysięcy uśmiechów. Z ran zadawanych, kto krzyczał w agonii, na męki dając ciało, by myśl pieścić. Nie widzi sensu w nauce harmonii, ani nie umie śpiewać o tym pieśni. Kto świat opuścił w zastanej postaci, ten nie zaśpiewa hymnu dziękczynienia, choćby i przez to miał zbawienie stracić. Nie ma, o nie ma zadośćuczynienia. Nie dla wiwatów człowiekowi dłonie, nie dla nagrody przykazania Boże, bo każdy oddech w walce ma swój koniec. Walka o duszę końca mieć nie może. I na zakończenie utwór napisany w 1980 roku, stanowiący część programu pod tytułem Raj, oparty o jeden z wątków Starego Testamentu. Walka Jakuba z aniołem.
piosenka o zobowiązaniach i obciążeniach połączonych z walką o wolność i z samym pojęciem wolności indywidualnej i społecznej. Walka Jakuba z Aniołem. A kiedy walczył Jakub z Aniołem i kiedy pojął, że walczy z Bogiem, skrzydło świetliste buduł spoconym czołem, ciało nieziemskie kalał pyłem z drogi i wołał: daj mi, Panie, bo nie puszczę, błogosławieństwo na teraz i na potem. A kaftan jego cuchnął kozim tłuszczem, a szaty Pana mieniły się złotem. On sam zaś pasterz, lecz o rękach gładkich w zapasach wołał: łamiesz moje prawa i żądasz jeszcze, abym sam z nich zakpił. Ciebie, co bluźnisz, grozisz, błogosławił, a szaty Pana mieniły się złotem. Kaftan Jakuba cuchnął kozim tłuszczem. W niewoli praw twych i w ludzkiej niewoli żyłem wśród zwierząt obce, karmiąc plemię. Jeśli na drodze do wolności stoisz, prawa odrzucę precz, a Boga zmienię. I w tym spotkaniu na bydlęcej drodze Bóg uległ Jakuba, błogosławił, w przód mu odjąwszy władzę w jednej nodze, by wolnych poznać po tym, że kulawi, by wolnych poznać po tym, że kulawi, by wolnych poznać po tym, że kulawi. Był to kwadrans Jacka Kaczmarskiego. Tu Rozgłośnia Polska, Radia Wolna Europa.